Günaydın. Good morning. Buongiorno. Buongiorno mio. He, biz nereye gidiyoruz? Tekne Bosphorus, fuarına. Bosphorus Boat Show. Bugün 21 Şubat Yani benim doğum 2026. günüm üzerinden sadece birkaç gün geçti. Neyse, biz 2 gün önce, ne günü? Perşembe akşamı İtalya'dan geldik, Roma'dan. Şimdi bugün cumartesi ve şeye gidiyoruz. Fuara gidiyoruz. Tekne fuarı. Beraber gezeceğiz sizinle. İyi seyirler dileriz şimdiden. Evet, 53 dakika. Sabah baktığımızda 40 dakikaydı. 45 dakika önce 46 dakikaydı. Şimdi 53 dakika. Git. Hadi bakalım, başladık. Emre hoş geldin. Hoş bulduk Ali'ciğim. Sen hoş geldin. Nasıl? İstanbul'da karşılaştık. En son Marmaris'teydik. Tabii. Sevgili Ali ile karşılaştık. Aldı bizi kapıdan sağ olsun. Ondan sonra şimdi öyle hemen fuarın ilk Aslında girişinde. karşılaşmadık. Ali Bey için de geldik sonuçta yani buraya. Doğru Yani söylüyorsun. tesadüfi olmadı yani bu. Ya tamam Ceren işte yani olun, şey yapıyoruz böyle kameralara oynuyoruz. Oyunu. Aa, bu da enteresan bir tekne. Evet. Zehirliye gerek yok, marinaya gerek yok. Böyle karaya Kışın çıkıyor. evine götür, yazın denize. Kışın evin bahçesine Kışın koy. evin bahçesi. Hele sahildeysen, evin sahildeyse. Çocuk parkı da olur kumar altında. He? Çocuk parkı da olur. Süpermiş. Emre Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, Öncelikle çok teşekkür ederiz. Iguana teknemizi size tanıtmak için ilk başta palet sisteminden başlayalım. Palet sistemimiz dünyada örneği tek olan hidrolik ve içten yanmalı motorla tahrik olan bir sistem. Deniz seyrindeyken palet sistemimiz teknenin gövdesine katlanıyor ve karaya çıkış ve denize iniş operasyonlarında açılarak hidrolik sistemle karaya çıkıyor veya denize iniyor. Iguana 9,5 metre bir boyunda bir teknemiz. Referans tek. Kalıp olarak tek kalıbımız var ama çeşitli konfigürasyonlar mevcut. 3 konfigürasyonumuz var şu anda üretim aşamasında. Farklı motor seçenekleriyle birlikte 3 modelimiz var. Çekmiş yaptım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi trek sistemin hangi koşullarda çalışabildiği. Kum, çamur, eğimli araziler veya taş olması fark etmiyor. Aslında bildiğimiz, evlerimizde de gördüğümüz küçük ekskavatör tarzı palet sistemi nasılsa aynı şekilde her arazi koşullarında rahatlıkla ilerleyebiliyor. Eğer olur da sizin de aklınızda hani sormak istediğiniz şu anda benim pat diye hemen Sabit durabiliyor şu an. Yani Şu- dengeyi tam nasıl sağlıyorsun? Şu anda bütün yük tam paletlerin üzerinde. Kıç tarafta motorlarımız, baş taraftaki ağırlık hesaplanarak tam teknenin denge merkezinin ortalayacak şekilde planlanan bir palet sistemi. Dolayısıyla tamamen paletlerimiz açılıp aşağıya indiği zaman kendisini sistem kilitliyor ve gene en çok denk geldiğimiz sorulardan kışın tekne kullanılmayacak ve evinizin bahçesine koyuyorsunuz. Ne kadar kalabilir? Tüm kış boyunca kalabilir. Denize indiği zaman da aynı şekilde şurada göreceksiniz bir krom mekanizmamız var. Kanatlar içeriye katlandığı zaman o mekanizma kendisini kilitliyor ve normal aslında teknenin ön tarafından ve arka tarafından baktığımızda herhangi bir motor yatın gövdesini nasıl baktığınızda dümdüz görüyorsunuz. Aynı şekilde hiçbir şekilde trekleri görmüyorsunuz. Bu tekne kaç kamera? Bu modelimiz bizim açık güverte. Komütür modelimizde bir kameramız var. İçerisinde lavabo konabiliyor. Pis su tankı, temiz su tankı
Temiz su tankı gerçi bunda da var. Bu modelimizde de var. 40 litrelik bir temiz su tank, pis su tankı konulabiliyor. Ama şu anda bizim Türkiye'ye getirdiğimiz bu model sport modeli, açık güverte modeli. Günlük kullanımda. Günlük kullanımda. Evet. O zaman aşağı yukarı yılda ortalama bir 10.000 euro alan kişinin bir marina parasından kurtulmuş oluyor aslında. Evi deniz kenarına yakın, denize sıfır olması önemli değil, deniz kenarına yakın bir yerde de mantıklı. Ya burası aslında en önemli noktalardan bir tanesi. Marina maliyetleri malumumuz artık hepimiz biliyoruz. Gerçekten çok yükseldi. Marina maliyetlerinin yükselmesinin yanı sıra aslında kritik bir konu da marinalarda yer bulabilme Evet. bir stres kaynağı Tabii, artık tekne tabii. sahipleri için. Yaklaşık bir hesap yaptığımızda doğru hesap yapıyoruz aslında. Marina maliyeti, çekme atma masrafları ki daily bot olarak kullanıldığı için günübirlik veya birkaç günlük kullanımlarda bizim zehirli boya ihtiyacımız yok. Teknemizi her sene karaya alıp, yani lift operasyonu açısından söylüyorum, karaya alıp zehirli zımparası, astar, zehirli boya uygulamaları gibi ekstradan maliyetler için bir bütçe ayırmıyoruz işin açığı. Bunları topladığımızda da 5 senelik bir zaman zarfında bahsettiğimiz rakamları ortalama 20-25 bin euroluk rakamlardan, ki biraz daha güney bölgelerimizde bu rakamlar Göcek tarafında artabiliyor, daha da yükseliyor. Aslında 5 senelik bir zaman zarfında 150 bin euroluk gibi bir maliyetten de tasarruf etmiş oluyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Evet, evet, süper. Teknenin motorunu çalıştırıp ileri geri yapacak. O yüzden Palamar çağırdık, onu bekliyorlar. Kıç halatlarını çözdüler. Bakalım. Palamar çağıralım mı? Zehirli boya da atmadık gerçi ama. Siz gerek yok dediniz. Teknenin- Bu arada ismi de çok güzel şey. Model değil mi? Iguana modeli. Tabii tabii. Ha, şeyden mikrofonla alırsanız elinize. Belki bu şey olarak YouTube olarak değil ama bilgi 3 hızımız var burada. Maksimum hızla bayağı bir hız yapıyoruz ama özellikle en düşük hızda o kadar hassas bir kumandamız var ki şuradan ben en hassas, en yavaş seviyede paletin bulunduğu konumda eğer ki bunun bittiği yere kadar değil, belki herhalde 2-3 dakika sürer. Ha, o kadar. Milim milim. Şimdi yapacağım. Şöyle, pardon. Yani bırak kanın içine bile gidecek. Landing yapıp karayla buluştuğun anda bundan sonra artık deniz, aramak, herhangi bir şey yok. Anladım ben şimdi. Hakikaten çok ağır hızda gidiyor. Olduğumuz yerde Dönebiliyor. Tank hareketi değil mi? Tam böyle. Ha, evet, doğru. birazcık şimdi hızlanabilirsin biraz. Hadi çekiyor mu? Hı? Hadi çekiyor mu? Evet, denizden çıkıyorsunuz şu an. Yavaş. Fuarın ana sponsoru. Ya fuarda öyle yazıyor. Kenem İstanbul Bosphorus Boat Show diye. Bizim köydeki eve ben şöyle bir tane istiyorum aslında. Olur. Ha. Oraya kapalı. Dağ taşı, ara. Ya tabii. Bizim arka tarafımız çünkü ya bu bayağı ormanlık. Böyle 2 kişilik bir şey böyle. Bu gayet de güzelmiş. Buraya bak, gez bakarız. Ve Ege Marine'e geldik. Sevgili Ali'nin firması. Hatırlarsınız yapmıştık.
teknesine bakmıştık. Ben tek başıma vlog çekmiştim ya. Ali'nin yanına da gelmiştim. Onun teknesine 490'ı vardı. Ege Marin onun firması. Şimdi onun usturmaçalarına bakacağız. Müthiş distribütörü olduğu müthiş Fransız malı. Çok hafif usturmaçaları var. Birazdan onunla ilgili bir şeyler anlatacağız size. Şimdi Ege Marin'deyiz. Ege Marin'in sahibi Ali benim yakın arkadaşım. O Marmaris'in en büyük tekne ve yat malzemeleri sağlayıcısı, dükkanın sahibi. Ali'yi çok seviyoruz. Hakikaten. Aynı zamanda 2 sene önce de bu şeylerin Fendertex marka usturmaçaların Türkiye distribütörlüğünü aldı. Bu usturmaçaların özelliği inanılmaz hafif. Çok dayanıklı, sağlam usturmaçalar. Fransız malı. Ali şimdi bize bunlardan biraz bahsedecek. Bu arada sevgili dostlar, bunların hiçbirisi böyle bir reklam, bir şey falan değil. Tamamen bilgilendirme amaçlı. Hani bizim buradan herhangi bir sağladığımız bir çıkar, o bu falan filan yok. Ne olur yanlış anlamayın. Ben sadece denizci dostlarımız bu konularla ilgili daha fazla bilgilensin diye bunları çekiyorum. Şimdi uzatmayayım, sözü Ali'ye vereceğim. Evet Emre'ciğim, sevgili Emre, Ceren hoş geldiniz. 2026 İstanbul Boat Show bugün start aldı, bilindiği üzere. Usturmaçalarımız kumaş katlanabilir, yıkanabilir ve dünyanın en hafif usturmaçaları. En küçüğü 400 gramdan başlayıp 5 kiloya kadar, en büyüğü şu yerdekidir. Ağırlığı toplam 5 kilodur. Tabii Bunun çapı 80 santim. 80 santim çapı. Evet. Boyu 2.40 geliyor. 2.40 Ve o bile 80. 5 kilo. Aynen 5 kilo. En büyük özelliği hafif olması. Özellikle büyük mega yatlarda, büyük teknelerde ağır olan usturmaçaları saklama, onların ayrıldığı yerlerde doğal olarak bir kısıtlanıyor alan. Bunların en büyük esprisi katlanabiliyor. Uzun seyirlerde çıkarıyorsunuz ve 15 gün örneğin 15 gün marinayla bir işiniz yok. Usturmaçaları katlayıp saklayabiliyorsunuz. Marineye ihtiyacınız olduğu zaman yarım saat öncesinden çıkarıp şişiriyorsunuz. Usturmaçalarımız bot şişirme pompası standart uçtur. Manuel pompayla, elektrikli pompayla şişebiliyor. Şöyle indirdiğimiz zaman usturmaçayı katlayabiliyoruz. Müthiş. Bunun 1.20'dir boyu, uzunluğu. Usturmaçalarımızın en büyük özelliği renk solmasına, ürün renk değiştirmesine, deniz suyundan gelecek zarara karşı 3 yıl ürün garantimiz vardır. Biliyorsunuz normal usturmaça kılıfları ilk yılda, bir sezonda genelde rengini değiştirir, solar. Siyah olmasına rağmen, hani koyu renk olmasına rağmen bile 3 yıl ürün garantisi var. Ürünlerimiz çamaşır makinesinde yıkanabiliyor. Bu şekilde atabiliyorsunuz. İşte kılıfını ayrı, bunu ayrı. En büyük sorulardan bir tanesi de şey geliyor. Yani aşırı fırtınada, rüzgarda işte usturmaçalı hafif olmasından dolayı uçuşur mu? Tabii ki uçuşur ama onun da bir önlemi var. İçine su koyabiliyorsunuz. Su koyup havayla tamamlayabiliyorsunuz. İkincisi daha ağır hale getirebiliyoruz. Tabii. Şurada altta bağlama yerleri vardır. Uzun süre marinada kalacaksa sancakta işte 5 tane, iskelede 5 tane veya 4 veya 5 tane olduğunu düşünün. Alttan birbirine bağlayıp uzun süre kalacaksa alıp hepsini zaten rüzgar atamıyor. Doğru. O da bir seçenek. Su koymak istemiyorsanız. Patlamaya karşı zaten ürünlerimiz garantilidir. Görüldüğü üzere. Bunun yanında şurada üzerinden ekskavatör geçiyor. aynen. Müthiş. Herhangi bir şekilde çivi iskelede atıyorum çivi geldi veya bir teknenin armasından tel geldi, deldi. Usturmaçayı çöpe atmıyorsun. Normal usturmaçalarımızı çöpe atıyoruz. Bunun içini
usturmaçanın 5'te 1'i fiyatına içini değiştirebiliyoruz. İçi poliüretan, Vay. dışı polyester. Zaten usturmaçaların fiyatının %75'ini oluşturan dış kılıfı. 4'te 1'i de bazı referanslarda 5'te 1'ine geliyor için değişimi. Usturmaçalarımız Fransız malıdır. Zaten bunun serüveni de şu şekilde oldu. Ben kendime 2023'te tekne aldığımda işte Cannes Boat Show'da fuardan sergilenen tekne aldım. İşte fuar sonrası sonra deniz yoluyla Türkiye'ye getirdim. O sırada gördüm. Ben de bu usturmaçaları aynı bu şekilde beğendim, hoşuma gitti. İşte alayım mı almayayım mı derken o gün aldım ve sonra bir yıl sonra gittim Türkiye Mühendisliği'ni aldım. Dünyada zaten eşi benzeri yok. Bunun bir benzeri alternatifi PVC'ler var. PVC'lerde de patladığı zaman tamirat olayı çok garantili olmuyor. Tamamen çöpe atıyorsunuz. Hani 20 metre tekneye kadar alternatifi çok olan yani normal usturmaçalar var ama 20 metre özellikle mega yatlarda alternatif olmayan bir ürün. En büyük özelliği de işte bunların usturmaçaların katlanıp yıkanabilmesi. Çünkü 40 metre ve 50 metre büyük boylarda usturmaçanın kapladığı yer, alan çok sıkıntı oluyor. Genelde büyük teknelerde marineye zaten hani 2 hafta 3 hafta hiçbir şekilde marineyle çok az işi olan tekneler oluyor. Onlar için zaten vazgeçilmez bir ürün. Bir de balon çeşitlerimiz var. Onları görmüşsünüzdür. Balonda da zaten diğer markalarda da alternatif yok. PVC'lerde de yok. Bir de tabulur fender dediğimiz bunlar. Bu usturmaçalarımız dar alanlarda tekne marinada olan dar alanlarda işte böyle bir çözümleri var. Aynı zamanda bunlar platform içinde kullanılıyor. Kıç platforma. Bunlar da şu şekilde bağlama yerleri de yapılabiliyor. İstediğiniz ayarda, istediğiniz ölçüde. Şöyle görüldüğü üzere bütün usturmaçalarımızda, kılıflarında şu alternatifler isteğe göre yapılabiliyor. Bunları gerektiğinde bordoya yanaştığınız zaman tekneye inmek ve çıkmak için de kullanılabiliyor. Diğerlerini yaptığınızda. Tabii o amaçla da kullanılabiliyor. Aynı zamanda bir benzeri de şu gördüğümüz dog fender. Bu iskelelerde kullanılıyor. Bunun eni şu an 30 santim. Boyu 4 metre. Bunun eni 30 santimden başlayıp 1,5 metreye kadar. Boyu da tek parça yani 150 metre, 200 metreye kadar da tek parça yapılabiliyor. Bunlar iskelelerde kullanılıyor genelde. Kılıfların üzerine nakış işleme yapılıyor değil mi? Şimdi o da ayrı bir detay. Bunlar nakış değildir. Şöyle anlatayım. Mesela bunlar nakış değildir. Bu ipin kendisi dokuma halidir. Aynen. Bunların Türkiye'de stoklarını siyah, lacivert ve antresit olarak hem kılıflarını hem usturmaçanın kendini stoklarımızda tutuyoruz. 15 ürün rengimizde, 15 ürün çeşitimiz var. Kılıflarda logo istenirse herhangi bir grafik tasarımı yapılıp aynısı birebir yapılabiliyor. Zaten şurada gördüğünüz bütün seçeneklerde. Onları kılıfları, logo ve desen istendiği takdirde direkt Fransa'dan getirtiyoruz. Fabrikada çünkü butik bir iş ve tekneye göre özel yapılan bir kılıf oluyor. Ama sade olarak istenirse her zaman stoğumuzda var. Süper. Şurada nakışları göstereyim size. Teşekkür ediyorum Emre'cim. Biz teşekkür ederiz. için. Ne demek kardeşim? Çok Biz mutlu oldum. teşekkür ederiz. Sağ ol, var Sağ ol. ol. Bayılıyorum ya sizin kavgalarınıza. Ses geliyor mu, gelmiyor mu? Mikrofonu düzeltsene. Tüyü kaçtı. Bakın burada kimle karşılaştık. Herkese merhaba. Emre bize Yunanistan'daki o size yaklaştığınızda şarlayan bir tane vardı ya dengesiz kadın. Hayır, izledim değil mi onu? Evet, onun devamını anlatır mısın? Her şey ne olsa. Aslında onu şöyle yapalım. Onun devamını anlatma. Siz nasıl Onu o yaşayın. kadına karşı o kadar sakin kalabildiniz de o operasyonu devam ettirip kayıyı oradan çıkarttınız ya. Ya bir şey söyleyeyim Hem mi? buradan baskı var, bağırıyor, çağırıyor. Amacımız o Ona tekneyi oradan rağmen çıkarmaktı. evet, ona rağmen çıkarttı. Ya bak başka sulardayız. Başka bir ülkedeyiz.
ve sakin olmaktan başka hiçbir şansım yok. Eğer ki ben orada Doğrusu sert o. yapmış olsaydım, o şimdi nereli olduklarını bilmiyorum. Evet. Yani bir Yunan'da olabilir, başka bir ülkede olabilir, Evet. kendi ülkelerinde olabilirler ve o zaman biz çok büyük sıkıntıya düşerdik. Evet. Ve hiçbir şekilde denizci değil. Denizci ve değil. kesinlikle Değil. normal Yok, yok. etik davranışta da Aynen. değil. Değil, Ona değil. rağmen sakin kaldınız. Ben alkışlıyorum. Ay, Yani. teşekkür Süper ederim. ekip. Bence oradaki en güzel şey Emre'nin okey diye bağırması. Evet. Sen diyorsun ya tamam ne yapıyoruz Emre? Baş taraf yaslıyor. Kadın buradan bağırıyor hiç umursamıyorsunuz. Aynen, Devam. Aynen. Bence o örnek işte. Evet, O örnek. Olması gereken o ya. Ay, Ekip burada. ay canım Fatih'ciğim ya valla sağ ol. İstanbul'da denk geldik. Evet ya ne güzel. Şeyde öyle yine Datça'da denk geldik. Evet, Datça'da. Her yerde beraberiz. Oturduk. Evet ya ne güzeldi. Aynen. Bir şey diyeceğim, kaç gün buradasın? Ben ayın 1'ine kadar buradayım. Belki Enes abilerle yarın da gelirim. Sonra ailemle vakit geçiriyorum. Ben normalde annemle babamı görmeye geldim. Çünkü 1 yıldır görmüyorum. Ondan dolayı. Sonra işte ayın 1'inde Marmaris'e döneceğim. Yazmaya devam. Tekneyi nereye bağladın şimdi? Benim kayık Yalancı Boğaz'da, Joy Delmar'da. Ha iyi süper. Onlarda İyi sağ tamam. olsunlar, beni ağırlıyorlar orada. Süper. Harika. Ya senin de maceraların, o fırtınalardaki durumlarını da izledik Instagram'dan da. Hani Ya, var ya bir çok şey değil mi? kötü 8 knot. Ya felaketti. Harbiden Kitap felaketti. yazıyorum böyle yatıyor tek Tabii, tabii. rüzgardan. Emir'deyiz. Mutfak boşalıyor. Banyodan bir şişe Değil mi? geliyor. O Tam demir, topla o filan. ırgat Evet, iyi evet, çok tuttu ha bak. kötüydü. Harbiden iyi tuttu. Evet, 100 metre zinciri serdim işte. 100 metre. Kendi yapayım? teknenizi sormuyorsunuz. Bizim orada 70'leri gördüm. Gerçekten. Harbi mi? Yani onun için ben yolladım. Öbür Fatih Kaptan da orada. Evet, az önce görüştük onunla da, burada o da. Bizim tekne o kadar yaptı ki 28 ton bizim tekne. Bütün dolaplar, her şey Demirde broş yedik. Evet, doğru, çok doğru tespit. Ama iyi yani bir şeysi yok. Biz ilk defa güneyde bırakıyoruz teknemizi. Hani 6 yıldır İlk defa 10 senedir pandemiyle tamamen İstanbul'u terk ettik. 10 senedir işte oralardayız. İlk defa bu kadar kuvvetli hava gördük. Ceren onu söylüyor ya, bir ilk defa diyor güneye götürdük. Hava olmaz, sakindir bilmem nedir. Çünkü İstanbul'da böyle kaçak havalar yapıyor. Lan aşağısı koptu yani. Ya, kasırga mevkisi. Evet. Şimal'in burnundan geldi. Vallahi öyle oldu. Barcelona, Perpignan, İtalya her yer öyle. Ha, her yer öyle. her taraf aynı. Tabii her yer. Sizin yeriniz güzel ama. Hisarönü'ndeki en güvenli yer. Evet, öyle görünüyor. Ben de oraya kaçırdım fırsatlar. Sıkıntınız olursa şey yapın. Tamam. Telefonunuz var zaten. Görüşürüz. Fatih'ciğim, Emre'cim görüşürüz. canım. Ceren'cim görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi fuarlar, iyi gezmeler. Çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Hadi bak. Sayesinde. Yo öyle demeyin. Yok ben gerçekten sizin hayranınızım. Utandım. Yok aşk olsun. Yok. Biz ben yıllar önce yelkene başladığımızda böyle sizin gibi büyüklerimizin dinleye onları okuya bir şeyler öğrendik. Ve siz de onlardan bir tanesisiniz. eksik olmayın. İyi ki Çok varsınız. naziksiniz. Sağ olun, eksik Vallahi olsun. hakikaten Teşekkür burada ederim. hoş geldiniz. Evet, Amerika'daydınız. evet, doğru. İyi takipçinizim yani. Hakikaten iyi takipçinizim. Kendinizi hatırlatın ne olur, irtibatta olalım. Olur. Bizim de bir YouTube kanalımız var. Adı Deniz Kabuğu'nda Yaşamak. Tamam. Biz teknede, yelkenlide yaşıyoruz. Bu sene 6 yıldır ilk defa karaya Ne çıktık. zaman Bodrum tarafına geliyorsunuz? Biz Marmaris'te şimdi şeyimiz, teknemiz. O taraflara geliyoruz. İşte inşallah bir araya Bizim geliriz. oradalar. Öyle mi? Bizim orada Haziran öncesi bir toplantı yapalım. Tamam. Çünkü Haziran'da Ben bu da sene biz- Hisarönü'ndeyim zaten. Tamam. Söğüt'te, Biz Bozburun'dayım. Haziran başı çıkacağız. Adliyetik artık. Süper. Mutlaka. Çok teşekkür ederim. Çok da memnun oldum ben İsminiz sizinle. neydi? Emre. Emre Bey. Memnun oldum. Ben de. Osman Batu. Tabii. Baksana. Büyüğün büyüklüğüne. Tabii. Bunlar şey Mykonos tenderleri. Ha doğru, Mykonos tenderları. Bunlar da işte adalara giderken. Özgür'ünki gibi kadar.
Bir ile 8 arası mı dedi? Sana ne dedi? 8 bir kim söyledi onu şey. İçi turuncu çok güzel. Hmm. Aksoparlar. Aksoparlar çok güzel ya. Sadece isim koy. Aksopar Brabus'la şey yapmış. Tasarım ortaklığı yapmış. Bu büyük baksana. Ben kadarını görmedim. Tamam. Ay çok güzel şu balkonları ya. Ha, yandan açılan değil mi? Teknelerin balkonları var burada. Alacaksın böyle küçük bir aksopar. Adalara gideceğim. Minnacık. Değerli dostlar şeydeyiz. Yaklaş biraz Hakkı. Evet, Fuarda. fuarda Zara Marine değil mi? Yanlış bilmiyorum değil mi? Zara Marine'in Zara Marine standındayız. standındayız. Su gibi family ile beraberiz. Sağ olsunlar çok neşeli, çok keyifliler. Müthiş. İki lokma bir şeyler konuşalım istedik. Ceren de temin bir soru sordu. Dedim dur bunları çekmemiz lazım bizim. Hani hakikaten koyalım bizim kanala. Biz de bu arada ilk günden beri takip ediyoruz, sizi izliyoruz. Hatta ben ilk videonuza direkt yorum yaptım kendi sayfamda. Aa, ben onun farkında değilim. Ama deniz kabuğu değil işte. Değildi. Ceren'in Hayır, deniz kabuğundan yazdım. Ha, öyle mi? Ben yazdım. Aynen. Öyle Olsun mi? olsun olabilir o zaman. Aa, atlamış olabiliriz. Çünkü dediğim gibi sosyal medyadan çok uzak olduğumuz için bazı şeyleri kaçırmış olabilir. karşına çıkartmıyor yorumları. Evet, Dün yorumu akşam da oldu bana. çıkarmıyor. Bizde oldu. Söyledim Evet, size. aynen. Yorumda hiçbir sıkıntı yok aslında. Ben onu bilmiyordum. Bekletilenler Biz diye çok bir sonra bölüm olduğunu. öğrendik. Birisi dedik ya ben sana yorum yazdım ama diyor göremiyorum yorumdan. Nasıl? Dün akşam bizim editlerimizi yapan arkadaşım Fatih yazdı. Güzel bir yorum gelmiş bize. Onun resmini çekmiş, göndermiş. Bizde görünmüyor. Bize görünmüyor. Aynen. Hani Yani- alınmasın insanlar çünkü onu daha sonra biz keşfedip öyle çıkartıyoruz Bu arada tekrar. siz muhtemelen benim yaptığım yoruma cevap verdiniz. Ben öyle bir şey Öyle mi? hatırlıyorum. Öyle mi? Ama vermeseniz de Aa, sorun değil olabilir. tabii ki. Yok, Hani ben o yüzden hepsine söylemedim. vermeye çalışıyorum. Tabii, tabii. Yani. O videoları izledik dedim. Yok yok, bir görüyorum. Ben bu arada videoların altındaki yorumlara da bakıyorum. Sizi o yorumlar ve o yorumlara verilen cevaplar sizin hakkınızda, sizin karakteriniz hakkında bir fikir veriyor biliyor musunuz? Çok önemli bir şey o. Yani YouTube algoritmasına da veriyoruz. etkileşimde olmayı çok seviyoruz. Yani o gelen yorumlar bizi inanılmaz motive ediyor. Çünkü hiç bilmeden bu işin içine girdik. Biraz tedirginliğimiz de vardı yani yapabilir miyiz yoksa bir geri dönüş olur mu falan diye. Ama bu motivasyon bizi herhalde sonsuza dek götürür yani öyle görünüyor Yani şu kimse anda. anasının karnından tekne, Tabii. denizci olarak doğmuyor. Yani sonradan öğreniyorsunuz. Yani işte biz de sonradan öğrendik. Ceren ilk tekneye bindiğinde tekne bak 2 derece yatsın, yelken 2 derece yatsın çığlık çığlığıydı. Hadi ya. Tekne yatmasın, dümdüz gitsin diyordum ben. Ben Sonra seni bayağı cesur Şu anda buluyorum. sen Sonra ne kullanıyorsun oldu biliyor yatırıp. musunuz? Biz güneye inmeye karar verdik ilk Kullanıyoruz. sene. Güneye inmeye başladık. Ayvalık tarafından geçtik artık. Ondan sonra böyle
30 knot rüzgar. Küpe işte suda, Ceren karşı tarafta tırnak şey yapıyor falan. Yani çok hızlı şey yaptı, adapte oldu. Ama Ama yani kaptana güveniyor da o yüzden. hem kaptana güveniyor. Zaten Tabii ki. son postunda öyle bir şey vardı. Evet. Bu geziyle ilgili. Evet, evet. İki önemli özelliğin bir araya gelmiş olması işte. Kaptan olması. Sen neydi? Günaydın, iyi günler. Öyle bir şey. Bu arada oluyor. Yani örneğin şimdi Ceren bize yazıyorlar. Eşin Ceren'in sayesinde, Şimal diyorlar. Şimal'in sayesinde tekneye daha çok gelir oldu. Daha meraklı oldu. Ve bunu onlarca kişi yazıyor. Erkeklerin en büyük problemi, denizci seven, teknesi Evet, olan evet. en büyük problemi eşlerinin tekneye gelmemesi. Evet, ya bu çok, evet. çok kötü bir şey ya. Yani ya tekne ya eş seçimine bu kadar böyle gidiyor Aynen, yani aynen. bazı Ama hani durumlarda. kötü bir şey ama şey değil yani. Kadın da zorla sevmez yani. Tabii ki. Tabii, Ona tabii, da saygı kesinlikle. duymak Tabii tabii. Tabii, Bizim 6 yıldır Marina'da komşumuz var. Çok samimi arkadaşımız. Yani hani böyle evimize geliyor. O kadar yani haftanın 3 günü akşamları bile beraber olduğumuz oldu zamanında. Akşam bize yemeğe geliyor. Biz 6 yıldır daha eşini hiç görmedik biliyor musunuz? Tanımıyoruz. Aa, Bizde de var. Sıfır. Hiç. evet. Yani Ya ayrı bir hayat yaşıyorlar bu sefer. Ve bu hoş değil. müşterek olmadıktan sonra yapılabilecek bir şey yok. Yani kimse de zevk alamaz zaten bu işten. Aslında adam da tek başına zevk alamıyor. Almıyor. Çünkü aklı kalıyor. Aklı kalıyor aynen. Ben o zaman o soruyu sorayım mı artık? Sor. Sizi denize iten şey neydi? Ya sonuçta evinizi satıp da tekneye geçiyorsunuz ya. Beni Değil mi? Doğru. denize iten şey Sibel. Yani ama Sibel'i ne itti anlasın. Özgürlük duygusunu daha yüksek derecede tatmak isteği. Yani karada uzun yıllar çalışma hayatı içinde işte evlilik, çocuk, işte bir takım gailelerle geçen bir süreç. Yani böyle onları böyle bir sessizce arkaya doğru atıp daha büyük bir özgürlük duygusu yaşamak isteği. Öncelikle İstanbul'dan kurtulmak. Yani evet, insanlardan, Metropolden trafikten, kurtulmak. İstanbul'dan, Gayet de kaotik güzel bir ortam. birçok şeyden kurtulmak. Kaotik ortam. Yerimiz çok güzel. Yani bulunduğumuz yer çok güzel. Evet, çok güzel. Yani bir de doğru bir tercih işte bilerek yaptığımız bir şey değil. Marmaris'te bilerek yapılmış bir şey değil. Nesler Marina'da bilerek yapılmış. Ben bir ay önce sizin marinadaydım. Ha. Arkadaşım var Ali. Hatta burada standı da var. Ege Marine. Ege Marina. Ha, Ege Ege. Marine'nin sahibi yakın arkadaşım. Onun teknesine geldim işte. Oturduk bir şeyler içtik. Akşam da eşi falan yemek yedik. Ben sizin teknenizin olduğu pontona geldim ama siz yoktunuz. Aa, Bodrum'dayken olmuştu. Mümkün değil. Aa, evet, Bodrum'a gittik ya da bazı yani çok nadir Dışarı olmakla çıkıyorsunuz, birlikte dışarıda markete yemek gitmişsiniz falan yani. yiyoruz. Ben de bir saat Çok yeni çıkmıyoruz geldim zaten. aslında. Ali ile hani eşiyle orada buluştuk. Oradan geçtik zaten. Hani bir merhaba demeye geldim Limada ama mıymış Ali Bey'in teknesi de? Bizim pontonda mıymış? sizin pontonda değil. Ha, oradan geçerken anladım. Yani ben Anladım. sordum hangi ponton diye söylediler neydi? Ha, Su gibi bizim. hayır yok. Şey Pontonun pontonun Lima. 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 Pontonu tamam. İleriye doğru. Evet, daha uzak tarafa uzak doğru. Arabayı tarafta. park ettik bir yere. Girişe, Oradan evet. birazcık daha ilerideyiz. Zaten ondan öte şey var. Rıhtıma o ne var? L bizim MN. Bir de A dedikleri şeye dayanmış olan. Şu Rodos feribotlarının Olduğu yer, yanaşlarında evet. şey var tabii. Evet. Orası var. Yani orası kısmen mesela şey için çok iyi. O çarşının sesi var ya yazın. O barların bilmem nenin sesi bize kadar ulaşmıyor pek. Ya uzaktan bir boğultu olarak geliyor. Ama mesela ekolardakiler falan ileridekiler bayağı bir duyuyorlar. O sesle gece sabah 4'e kadar zıplıyor. Yazın çok ciddi bir şey var böyle. Siz daha hiç Barlar yaz falan filan. geçirmediniz. Geçirdik. Ya şöyle, geçirdiniz mi? Ağustos'ta geldik biz. Üçünde girdik, Ha, indik. tamam. evet eyvallah. siz yaz Evet. sonu gibi. Evet. Yani, ama tabii tekneyi indirdik ama bağlama kütüğü kaydı bilmem nesi yok. Onları biz Telsiz kendimiz ruhsatı falan, yaptık. Eylül'ün Ama 15'i buldu. hemen sonuçta çıkıp da böyle bir turlar yapmadınız etmediniz Tabii görmediniz. hemen Dördüncü yapamadık. sene işte 2 ay otobüs falan saat yapamadık. yol yapmışız, 28 Ama o saat. zamanlar daha yeni alışıyorlardı. Evet. Hatta böyle bir Korkudan şeyiniz- çıkamıyorum bir yere zaten. Ha, Tekneyi Şeyiniz var. uzatamıyorum. İnternette dosyanın üzerine şey yazıyor. Çekilsin. Aynen. Unuturuz bilmiyoruz ki. Çıkarken Yazın- bakıyoruz hala onlara. Tabii. Bak çünkü hatırlamam ki abicim yani. Benim bunları kesin. Bir de böyle kıl taraflarım var ya. Evet. Ama işte garantiye almaya Her şey çalışıyorum. mükemmel olacak. Evet. Yani olmuyor. O öyle. Ben biraz Sağlam daha canım. böyle gevşeyimdir. İşte O denge daha lazım sağlam böyle canım. bir denge lazım.
Sizde nasıl gidiyor ya? Yani ne güzel geziyorsunuz Peki ya. siz nasıl yani? Siz de çünkü tam zamanlı neredeyse. Yoksa tam zamanlı mı Hiçbir tam şekilde olarak? karar olmadı bu arada. Olmadı Biz mı? tekne siparişi verdik. Yani Hatta ondan önce nasıl bilmiyorum, karar sen verdiniz? Diğer tekneleri söylemek Şimdi ben istiyorsun, tabii anlatmak 2012'de benim ilk teknemi aldım ben. Boğaz'da bir motorbot almıştım. Benim ev Kandilli'de. Oraya Göksu evlerine bağladım. Göksu evleri diyorum. Göksu Deresi'nin Göksu içine Deresi'ne. bağladım. Küçük yani 7 metrelik bir şey Sen de böyle. Anadolu Hisarı'nda falan mı geçtin çocukluğun yoksa? Hayır yok ben Aydınlıyım. Ha öyle mi? Bayağı bildiğin ortaklarlıyım. Benim hala annem oradayız biz yani. Bizim orada da evimiz var. Söke'de Sanki evimiz var. geçenlerde bir geldiniz falan o tarafa. gel- Sen geldin. Ben evet. geldim. Ha, işte. evet, Dedim evet. ya size. Gördüm hani ben, doğru. Geldiğim zaman da işte orada bizim zeytinliklerimiz bilmem falan filan bir şeyler. Evet. Neyse. Ay, denize bir merak oldu. Aslında merak da değil. Yeğenimi fuara getirdim. Hafta sonu bana bıraktılar. Ulan 4 yaşındaki çocuğu ben nasıl eğleyeceğim diye. Hadi tekne fuarına gidelim dedim. Ha, tekne fuarında ben o küçük tekneyi gördüm. Ana la ucuzmuş bu alayım ben bunu dedim. Cebimden çıkarttım yemin ederim. Kaparasını verdim teknenin. Hiçbir fikrim yok ama. Bak, denizcilikle ilgili şaşırdılar da. Şu an sen beni çok şaşırtıyorsun çünkü ben seni yıllardır bayağı uzun süredir denizcisin diye. 2010, bu 2012 ama. Bir gene var canım. Uzun Ben de süredir yeni bir yani. şeymiş gibi anlatıyorum. Yeni bir şey değil. Yok. Ama canım Çıkardım, orada bir yemin ederim, macera kapora öyle ilk başlamış baştan yani. İlk Başlangıcı. kapora verdim. Ben tekneyi fuardan sonra bu tekneyi alıyorum istiyorum dedim. Gördüğüm tekneyi. Neyse bana teslim ettiler tekneyi. bilmem ne Çocuğu falan. fuara götürmesen belki de böyle Hiçbir bir fikrim başlangıç yok. yok. Ben bir sene Boğaz'da Ha, o çok iyi tekneyle ya. acayip keyifli zamanlar geçirdim. Denizi öğrendim. Sonraki fuarda gittim yelkenli siparişi verdim. Benato. Onu Fransa'dan Grusan'dan geldi o tekne. Bir kısmında ben de bulundum. Açık öğrendim. Sonra bir arkadaşımla beraber İstanbul'da çık, gir, yelken, o bu falan filan ders mers aldım. 2013, 2016'da ekonomik sebeplerden satmak zorunda kaldım. 2018'de Ceren'le evlendik. Evlendikten 3 ay sonra baktım ki işler iyi gidiyor. Tekne Ceren siparişi. oldu geldi. Tekneyi de alalım. Akşam eve geldim Ceren bak ben bu tekneyi Ceren'i aldım aldım dedim. ve Vallahi öyle. Yani ben Harika. karar verdim, siparişini verdim. Ceren'e katalog getirdim akşam eve böyle. Ben bu tekneyi aldım diye. Bak şeye bak ne o? Özgüvene. Vurdum mu sonra? Aldım ulan. Son sözü herkes söyler. Alalım mı falan değil yani. Bayağı Aldım. aldım yani. Hakikaten aldım. Neyse gene o da Benato'ydu. Bu teknem de Benato 41 fit işte. Biz evdeyiz o zamanlar, evde yaşıyoruz. Evde, yani- Sonra Covid başladı. Covid başladı. O Covid tam zamanı işte. kapanma zamanından bir hafta önce tekneyi bana teslim ettiler. Biz marineye Tuzla'da. bağladık. Tuzla'da teslim ettiler. Pendik'e getirdik. Tekneyi bağladık. Bir hafta sonra kapandı. Hadi dedik biz tekneye yerleşelim o zaman. Aa, Madem süper zaman- yapmışsın. Evde ne var ne yok götürdük. Zaten şöyle oluyor. Tam zamanı. Götürüyoruz, fazla kalıyor tekneye, geri getiriyoruz. Eksik kalıyor, geri götürüyoruz. Sürekli böyle pontonda tabak taşı, bilmem ne taşı, halı taşı. Akabinde Sonra yerleştik. biz yerleştik o 41'e. 6 yıl. Ama Aralıksız- hiç yaşayalı bedelim olmadı. Biz eşya götürünce hani Covid'i hani orada geçirince böyle 1-2 yıl kapanmalarda falan. Tabii iyi geldi çünkü hep iskelede oturuyoruz pontonda arkadaşlarımız falan filan böyle geyik yapıyoruz. Öyle olunca bir baktık biz teknede yaşıyoruz. Sonra 2 Öyle sene Süper. sonra baktık gibi evet tamam bu bize Ceren'e de uydu. Biz tekneyi büyütmeye karar verdik. İşte 46'ya aldık. Onda gibi bir arkadaşımıza sattık. Ondan sonra o tekne geldi. Eşyalarımızı o tekneden o tekneye yerleştirdik. 46 ile de işte şimdi böyle dolaşıyoruz. Pandemiden beri Harikasınız. siz Evet. Bu kış ilk defa eve geçtik. 6 yıl sonra artık Kandilli'ye. Ha kış. Nasıl geldi? Kıştan değil aslında sığmıyoruz. Ha. Ben sığmıyorum. Ha, eşyalar. Ama ben her gün işe gidip geliyorum yani. Evet Bir ya. tane de şey Senin diyor. işin Ben fitness eğitmeniyim. ha evet yani her gün tight ama gidiyorum. evet onu diyecektim yani. Her gün aynı tight, aynı Geçen sweatshirt'e de gidiyorum. koşuda mıydın, bir Koşuyorum, şeydeydin. aynen. Yani Aktif vallahi olarak bravo. koşuyorum. Yani Ya şöyle, şimdi Ceren'in Instagram'la ilgili de böyle bir paylaşımı Var, var. evet. Orada bir sürü kılık, kıyafet, o bu falan filan Aa, tabii, geliyor. tabii, tabii. Birlikte falan oluyor. İşbirlikleri Evet. oluyor, o bilmem Ben ne. her gün şöyle kutularla geliyordum evde Ha, tekneye. o Sığmıyor. Teknenin baş taraftaki yatak odasında banyo tuvalet ayrı ayrı. Banyo, onun bir tanesini tuvalet kısmına Ceren'e sırf- tahsis et. Yok hayır Orası şöyle. bana yetmez ki. Orada sadece kamerayı ben komple kapattım. Ceren'in Orada yeri. sadece paltolar duruyor. Askılık yaptık Ha. oraya. Arka şehirde odalardan bir tanesinin yatağını tamamen çıkarttık. Oraya uzun bir askılık yaptık. Orada da Ceren'in şeyleri. Kıyafetleri. Bahsetmiştiniz sanki bir şey. Var, Sen var, bahsetmiştin. var, tabii, Evet. tabii. Yani
Benim bir tane şöyle dolabım var. Evet. Ama şöyle oluyor mesela palto asıyoruz. Onun üstüne bir palto daha asıyoruz ya askılı. Sonra biz hep üsttekini giyiyoruz koyuyoruz. Alttaki Giyiyoruz. kalıyor. Alttakinin canı çıkmış. Alttaki öylece duruyor yani. Bu arada sürekli aynı şeyi giyiyormuşsun. Evet. O kadar malzeme var. Aynen Hep öyle. aynısı. Bu sene yazın dedi ki Emre bu kış evde geçirelim. Tamam öyle bir karar verdik. Tekne dedik kalsın. Hani yazın giderken belki dönüşte aşağıda bir yere bağlarız diye düşünüyorum. Sonra işte çıkarttık tekneyi ama çıkarken çok sıkıntı çektik. Bir sürü öyle şeyler. Sonra da dedik ki güneyde bir yer bulalım. Hakikaten gene YouTube'dan bir arkadaşımız Amerika'da yaşıyor Serkanlar. Onların teknesi işte Marmaris'te Alesta Marina'da bağlı. Orada yer ayarladı bize. Tekneyi oraya götürdük. Şimdi biz evdeyiz. Tekne orada. Orada. Bu yaz oradan başlayacağız tura. Tamam o Şey zaman mi? Şimdi, Yunan şey mi? Yunan. Biz Devam Yunan'dayız. edeceğiz. Tabii. Yani o zaman tarafa yaz olacaksa- tura başlamadan geliyorsunuz bir bize. şeyimiz var. Hani isteğimiz Ben de var, size yaparız dolma yani. yapıyorum Ama der. Bizim şöyle bir durumumuz var. Biz bir plan yapmıyoruz. Ceren çok yiyor Seni gibi bir adaya durmuyorsun ama. bağlanıyor. Buradan nereye Çok gidelim? yiyor Ceren gibi bakıyor. durmuyorsun ama yiyorsun rüzgar herhalde. şöyle Çok böyle yiyorsun. falan, dalga öyle. Ha, bu ada Şanslı güzel kızlardan. dönüyor. Diyor. Yolda Navi'den benim bakıyoruz. tabii, aynen. Hadi yarın gidelim. Doymadım sen doydun. Ben çok açım. Yarın gidiyorum. Bir sonraki gün gidelim. Ya bazı adalarda oluyor 10 gün kalıyoruz. 20 gün kaldığımız ada oluyor. Aynen biz şey değiliz yani işte bir iki gün oraya git hemen çık öbür koya koş ya da işte böyle birileriyle görüştüğümüzde siz bu koya gitmediniz mi? Aa çok şey kaçırdınız. Biz hiç böyle değiliz ya. Sonuçta aynı deniz. Hepsi aynı güzellikte. Aynen. Evet. Aynen. Yani Katılıyorum. bir Aynen. yere gidip biz Bence de öyle. 20 gün kaldığımız ada oldu ya. Ne Tabii. yapacak ki? Bir yerde Aynı mutluysan müthiş uzun yemekler, süre müthiş orada deniz, kalabilirsin. Evet. müthiş doğa. Sıkılana kadar kal yani. Aynen. Bu kadar basit. Ya şey, bir de karaya bağlanmayı da seviyoruz biz. Ceren her sabah koşuyor. Ben de geçen yaz ona ayak uydurdum, koştuk ettik falan filan. Bir de ya deniz aynı deniz arkadaş. Demir atıp da ne yapacağız orada? Biz adayı geziyoruz. Adayı gezmek güzel. Motor kiralıyorsun, araba kiralıyorsun ya da evet. falan Ve filan. adalar için öyle ama mesela evet Türkiye'de böyle koylara falan gittiğimizde biz de tabii ya kıçtan kara ya da demirde duruyoruz. Mesela peki ne yapıyorsun? Orada koşacak yer bulabiliyor musun? Nereden? Şey Koyda bandı kaldı. vardır. Koyda kaldı. Bant vardır sende şeyde. Yok mu? Satan sığmaz tekneye. O küçük bantlar var ya böyle bir şeyin altına iti veriyorsun. Alır Şimdi mı? yeni nesil. Yer kapanacak. Yok yok Allah onu istemem Allah, lazım. Çünkü çok istemem. sıcak oluyor. Ha, Ama evet. şey var teknede ağırlıklarım falan var. Onlarla yapıyorum. Tabii. Ha, yani sporcu olmak bunu gerektirir Her sabah yani. koşuyorum. Vallahi Evet.